Sipahijola hangkhor bai khopjak Bisramganj ADC amchaio tamoni bagwi achomsa Nogor Panchayat amchai khlainani naikha swngmung Bisramganjni tongkosong lukurokni. Abono karwi hangkhor phani kok rimanibo tangwi narakjakya abono bo swngmung tisaka. Mungsa bodolni bwkhaktwiya o khorang tisamani o kokno bo srai srai khe sawi khnarikha kokthumni bwskango. District ni o Bisramganj je Bishalgarh sub division under o Nagor Panchayat general wngwi je delimitation khaijakmani chwng saimano 29, 29 tarikh o chwngno je jela sasok DM and collector bo ringkha. Chwng 30 tarikh o hwnkhe hearing mankha. 31st o hwnkhe chwng juda se wngwi thangkha. Je jaga o khoroksa India ni swmai tangjak jela sasok bo saka ta hwnwi norokni ADC area ba ha najaglak, pai to pai suwinai, abo khlaijaknai, jesa phano abo wngwi tongthung hwnwi samani a kok aro 0% bo kok narwkya. Khe boni bagwi tini chwng oro kasuna nangkha bo phaina hai khe chwng phaina nangla khamu. Tangwi hinkhe chwng Nogor Panchayat ni belai kaham. Hwnkhe Nogor Panchayat ni development abo kaham hai phano ADC area no nwng badrwi jebabe tongo abono against phano abono ta loridi. Bini je sima nirdaron je kunu, amo bagwi chwng tini o kasumani omo keboni birudde ya, party bo ya, o ha srai srai je ADC ni, je ADC khamani siming bini je map khaijak kwcharo hai phano tamnai ASR camp tangna bagwi ADC song chini government, ADC government NOC rwkha, ADC ni TSR camp tangna bagwi, tabo SP, hwnkhe tai DM office, hwnkhe nini oro kwbangma development ni bagwi no ADC sarkar nono ha rwkha ble. Hwnkhe nwng a jaga o nono tamhnai obo khaidi hinwi rwya ble, general khaidi ba panchayat khaidi hinwi. Hwnkhe aro tai tamo kok sa, tin bar panchayat vote wngwi borok panchayat vote rwkha. ADC o tamoni non tribal tongkha, bo panchayat vote rwkha, kaham kok rwdi, hai diba? Hai phano aboni ortho omo haya je nwng omono hai khe twlang thanani. Ar nogo achugwi panchayat secretary ba tosil, bara DC, jara SDM, boto administrator bole, borok abono justification, ADC government, tai tribal affair, tai local nwng elected, ba kwbangma nini buddhijibi no twi no, amo hai ADC simina nirdaron ba amo hai twlang phuru sai sai khlainai. Omo khe official kok se. Chwng non official kaisa mano saya. Official sabo rule break khai hwnkhe khoroksa jela sasok, khoroksa DM and collector. Nwng thik khe justification khlaiya. Bukhuk bai sama bai wngya, written proof se chwng naio. Written se bwle. Hwnkhe aboni against se chwng tini o lama kaso. Chwng oro hajing saka keboni biridi ya. Amoi borok rok phaio je omo tabuk bo srai srai khlainai, abono jebabe notification rwkha, abo hai kheno bo abono withdraw khlaiwi nai, je agi tongma hai abo hai khlaithung hwnkhe aro khamti wngnai. Hai khe bo teibo ulta chwngno violence tini chengra kha, aswk bai khaikya. Bo se chwng naio, chwng peacefully kwchang kwchang shanti babe no jebabe tongo, tamni satellite map bo tongo tabukni jug. Ege chini je officially je obo khlainai, ege agini jug thangkha, agi jaga sukha hwnkhe tosil oro tongtwi yang asai kani yak bai tal khlainai swi rwo. Practical jaga baglaini thangphuru khe hajar kani. Nwng tisai tongkha yang 1500, tei 500 naitugwi maya. Hwnkhe nwng tabukni jorao, tabuk computerize, omo hai model jugo, amo hai khe rakhlaina thangthung, chwng borok tabuk aware wngjak, chwng tabuk sichajak, chwng tabuk sudu sichajak simi ya, jotono chwng togwi naikheno chwng saimano. Computer togwi naikheno, nogo tongwi tabuk naimano system tongo ba. Jemon clear oro obono message je tini omo je jela mohasasok bini sakao tophang tongwi tongthung. Bo obono tamhnai written babe je agi tongma hai khe khlai rwthung aswk se chwng naio. Oboni bagwi tini chwng o lamano kaso. Obono.